Guadalupe Suami. ¿Eres de aquí? Sí, de Cuernavaca. ¿Qué opinas de la candidata Margarita? Que va súper bien, la neta. Trae muchísima gente. ¿Qué opinas de Claudia Sheinbaum? Ay, súper lo mejor, la verdad es la mejor que ha habido. O sea, AMLO, la cuarta T va de lo mejor. ¿Qué opinas del presidente Andrés Manuel López Obrador? También va muy bien, la verdad. Estuvo muy bien que pusiera a Claudia. ¿Qué opinas de Xochitl Gálvez? Ay, no. Si no se pudo arreglar sus dientes, menos va a arreglar el país. La neta.